Salam alaikum. Non, zay magnano vidéo ty baka tsy mety kivy zay aminany ty baka fa fitiavagna tanindrazana. Ke vidéo ty zegny atolotro hoaninao izy ty président Madagascar. Za magnano vidéo président aminao Rajoelina. Un problème ne côté ty tsy hoe raha tsy hitanao zao fa anao pitsarovigny fo fa sanao doko maro dao tsy azonao ogno tsy asa karakory ny fandeha tsy haiko amin'ny faritany Ambanjambilibe ty ampo mahito po roe mahito io lasara hitanao zo latsaka hitanao izy ao karakory taony mavavaka ko taony sesy ao izy ao fondation jiaby nataonao ro ndesiny rano magagaza baka président fa nisy olo taloha tsika le mandrendrika diaby taloha ndesiny vazatsika taloha vazana avy teo itsy nany fondation koa raha hitany nanjary karaha ifo nataony fa itsy nandany vola nanamboatra pont natonana naovanany pont misy dikany problème raha tsika tsy satraitien pont rango tamy des années koa misy satraitien raha misy limite nataondreo aminany amy dankaze pont ty zay madigny asa 50 ans ty fa mila changegna atsika tsy zegny ambela io fo lafa tsy mavita magnamboatra mbala tsy mavita amy réparation tsy mavita tsisy raha mety kotiny vitatsika koa izy io hitanao zo nahito raha jiaby ao la problème zo misy olo teraka digo io itsary niala digo io misy olo teraka ambilibe io itsary niala ambilibe fo hitany itsy mandeha tsy hainy karakory tony pont io mahito tsy haindreo karakory tony isesy fa olo problème olo mandeha voyage olo mivalotro olo mitady vola olo pan collecte olo business zeny olo mijaly amy lalagna io olo mitondra entana amy tomobily matransporter amin'iny jiaby igny mijaly amizao ka zay mangataka président za mangataka ko raha mba mety mba mandiana ely anao mijotso anao ndraiky fatany tamzo nahita anao fa nandalo nahita mipidiana ndraiky anao mizaha karakory ny zoho fizavanao zoho mba mijotso anao mandeha anao za magnirika olonao aby io anao za magnirika olo za tsy mila anao magnirika olo président Rajoelina anao tsy zao tsy mila anao magnirika olo mitsangana anao tompiny fota anao mitondra baka anao président baka mandiana anao zahava problème n'olo avalatra côté fa zay côté mijaly mijotso anao azambesanao mare azambesanao foka mare vidéo koa hitanao vidéo ty hitanao mandiana anao alatsa zolony malalika anao mandiana amy sementi mijotso rango boka ambanja anao mandiana anao amy tomobily mandiana ilikoanao boka agny ilikoanao ajotso ambanja io mandiana amy tomobily amizay anao ziska ambilibe karakory fahaizanao la io anao mahita problème ni ikotie io fa anao koa amin'ny helikofo tsy hitanao problème zao havako olo mivolagna jiaby io regninareo ne zo fa tsy jerenareo we mandiana anao fa anao za magnirika olo mijotso anao personnellement anao mandeha ry anao mizaha ahaizanao mary mijaly mary vahoaka anakafa tsy mijaly pont zala fa togno araiky abako anao tia ho zay zala fa togno araiky pont io nahito io na tsy ampitogno araiky fa tsy be tavela tsy mety ahitanareo so i vola nagnamboaranareo déviation io itsy namboaramboarany bojo ni koa nagnamboaranareo pont io so comptenareo mipody afara abako abe déviation nandeha nataonareo pont io tsy namboaranareo
karakory moa kontinareo ty havako anareo koa zalahy havako aby apanjoso Madagasikara ty moa apanjoso zominareo Madagasikara ty moa apanjoso am vava fa apanjoso antena magnano raha roboka amboary raha fa namboarin'olo amitsika namboarin'ny fa vazaha tsy leo tsika koa makatsara izy zay raha amboarin'olo amitsika ambela maty karakarazagny sekrenry ambela maty mba zavako igny amin'igny mijotsoanao mandeha mizazo president mijotsoanao aza megna atakandra eky fa mijaly vahoaka ao izavanao pont io fa problème mandiananao mandeha mizahagny mangataka aminao zay hazafady aminao za mivolagna mandiananao mba mandeha mizaha fa mijaly vahoaka ny ambilibe mbanja ndraiky akitra akotrakotra mandeha voyage amin'ny lalagna io mijaly olo tomobily tavela agnila ty ny aty tavela ty ny ary tavela ary marary ke mangataka aminao zalahy am tagnana roa azafady aminao ko mety mba mandiananao mijotso ary zahava problème lalagny amboara fa mijaly vahoaka ny fidy anao igny amin'igny itsody koa za dego mba zahava koa problème ni gradin io terrain tsy ampimezira io amboara fa ao manaovan'olo raha tsy manjary fililen'olo fa talimen'olo aomby andriana aomby tsisy raha manjary ary amonen'olo tegna amy gradin io ko mba mety andao amboara fa zay dego mba magniry raha tsara amboara gradin mba zegny tseny raha mba to magnizanay fa gradin fa fangala folo taogno tsy mety vita ary ino loatra marasy nataon'olo anao aminay ao digo président sy agnamboaranao tanànanay ty raha mba angalangalagna sasy angalagna tsitsiko anaovagna entraînement mangeny tsy mety vita amboarigny ambela amboarigny ambela amboarigny niany magnapoka lapela raiky ambela koa mitogno avo koa asalahy olo koa magnano raha ataovany mavita izy igny tena vita gradin mitsangana anao mandeha magnamboatra zo zahava olo agnamboatra zo ame ataovana ampimezira zo fa zo tsy ampimezira tsy normaly ataovany matsara izy olo magnano raha atao matsara raha fa tsy anda magnano fa tany fo igny amin'igny ede idiky za koa misy baba zay asambava baba ty baba mahazo onondraha baba ty baba mahazo onondraha video ty mandeha amin'olo jiaby indrindra amin'ny bora reglazy zatsa makaratsy olo io pisolelaka be igny video daiky natolotra ny baba ty video ty no hoan'ny sambava hoany amin'ny jiaky navy aminao koa regna nambariko anao ny jiaky salanda anao mila mivolagna mila makaratsy olo makarary ro sambava re mandrena sambava toetrinao baba ty baba mahazo maro ane olo mahazo onondraha aza torogniny oza anao gnila mpanjakana anao gnanzay tianao fa zay vahoaka marary fone matose zay raha ataonareo azonao zegny matose zay raha ataonareo ke baba ty baba mahazo onondraha na teriny message ty hoan'ny jiaky fa izy ty koa teriko hoan'ny olo jiaby koa itandegna tsika koragnany baba ty lasy tompoko vava agnano antsoava amitsika jiaby amin'ny commune urbaine Sambava sy amin'ny fondrona Sambava zaho Iamonjafy Marcelin ny antony misy raha efa miala amin'ny fananaovana azy ny misy amin'ny propagande communale ka tiako misintony ny eritreritra mba tsy hisia sagnatria ny vava latiny lela
raha mety sy ho tsara. Zaho koa mivolagny zeny tokony mahazo ono ny olo. Fa zaho nitariky grève tamy 91 zaho anisany nanao olo tamy 2002 nagnano résistance ny CRN nanomboky 2004 zy niafara tamy 2009 nihinana fesana ny ekipe. Ny ampatsiahivana azy lesoa afa de la propagande de grève, afa du discours de la propagande électorale. Je répète encore une fois, à Eric Nemandé, afa du discours de la propagande de grève, c'est du discours de la propagande électorale. Niaeza molo araiky intelligent eny magnontany raha tsy hainy fa tsy magnanognano fona izy. Ino ny tiako avia mitandrigny radio jiaby zahay ary mahita maso ny raha misy. Iala ny magnano kabaro mahtafitomy ny sasa na de mieritreritra aza ny olo nagnano azy fa hoe manosiky satria zay ny terme nambarany olo manosiky savaly bongotro raha eka tsy maintsy magnan'igny anaovoko azy pour poster le savaly ampavitany miazakazaka manao tsy mety amy tanàgna sambava ary tsy mety amin'ny famaritana na définition nagnamboaran-Janahary tanàgna ty. Tsy mety hitonandry vinagny rano efitra koa ny maminagny tany araiky ary rano dia fiaignany zava-maniry ary zava-maniry anisan'izay ny olombelo. Zay ny mahatonga olo tonga mandeha sambava na vahiny avy lavitra kofa maiky ave atsika gasy tonga eto dia niavokava tsy mety. Dikan'izay ianao ty ady amy Janahary nagnano tany ty tany ka misy rano hiviloman'olo. Olo jiaby kristiany ny amba Madagasikara miherigny zaho mikoragna tantarany rano miboiboiky Alameky. Izy kony rano raha tsy diso za zay fitadidiko nagnambarany izy za i Jésus Kristy ibari ny raha ny nandeha ankiako mitondro Jésus Kristy satria tsy kehiny juif fa tsy hainy babany ty tady rano satria mila rano misy liony amin'zy nandeha fo izy napetrany ty zany andeha iza rano izy alabisasy nazy tagny na nipatipaky zaza io niboiky rano miboiboiky izy akoatsin'ity. Olo jiaby raha zao tontolo zao mandeha Lameky malaka amy rano satria ranomazy. Atsika keto nataony Janahary Janahary ro zaho atsiketo rano efitra maminagny tany araiky izay ny mahatonga tany ty mamokatra satria misy rano efatra moron-rano automatique fertile ny tany. De ny olo avito ndraiky atsika mila hava ny olo avito hiavaka avaha dia mbola magnerintely zahay amy mahafotsy loha fa fotsy portalandoky ajanao izy karaha manjary atao fo tsy ny fanitiagna ho fagnitsikitsahagna zolo olo agnatiny zay tsy zay ny azahoagna vato
misaigny aby olo aby erany samby hafa ny ty fa tsy olo tsy misaigny araka ny fitrena mipiky ndraiky azo ataony propaganda fao aherikinteny fao ifomba io mety hiteraka raha tsy manjary entre ny groupe ajanao mire azafady amin'andre zany aby aza mitolo hoe mariny ampitondra zahay de zay tianay atao rehefa nisy tantarany 2002 teto paingany tsy ho tonga amizay engany tsy ho tonga amizay henolo isika mikabaro na ankala manjano na amina radio tsy maintsy manity olo fo zay le volaiko hoe afa discours de propagande ny grève sy ny discours de propagande électorale tsy mitovy raha zany za tsy volagna satria za tsy juriste de formation fa za ndraiky mahay mamaky teny za tsy volagny zay fa ny fagnanarana ataoko fa za ka mivolagny zany nahazono vu de raha niaigny tsy nataoko ave fahate ny olo tsy mahay budget tantany amin'ny commune tsy mahay ny lalàna ny fomba fampidiram-bola amin'ny commune agnatin'ny centralisme be tsy hay fagnanaovany fô ny magnano propagande midetra ny raha andeha zay fô ny olo mahay azy sy ny olo avy nitondra ka mahay azy izy tsy magnano promesse différente hainandre raha ty koa magnano antsoavy misy karaha azo ataolo mampijano azy ajano re zany aby ny manity sasa isaorana ny ekipinao zany kolage dikael mbola tsy namaly andre fa izy ka mamaly andre io ambory zay olo maventy satria karaha tsy olo maventy eky zay anarany satria tany misy olo be tsy miata zaza nobalinatsika fondritsy namaly nalaka placen'olo maventy isaorana ary aza mamaly programme ndre fokorana hoany atsika fokon'olo mitandreny magnanaova miombomboa tsara be mamombombo mandiniky raha koragniny ny mpagnano propagande fa izy ka zalahabitra havagna na bavy reny dady baba zama sy ny sisa olo ka fa magnano raha ampiady taranakantena henandreny toy merci antsoavo natao tsy za ny farany manam-pagnahy za aza ny olo tegna ny korontagna teto ka fa misy latsy ty fa za abize io amin'ny maha misy volo fotsy zaho dia magnano antsoavo ajanao eky zany lahy izy ka tsy efa discours magnan'igny fogna ny hainao izy ka tsy magnan'igny fo ndraiky akory atao anao koniny mba tsy avy amin'ny tany ty eto manao midraitra afa karazan'olo hafa tsy tianay midraitrana karazan'olo zahay olo maventy aketo magnontania anao olo maventy aby zokozokonay aby io magnontania finomagna anao magnontania tonton finomagna magnontania zoko be sigo japon tsy tianjareo raha magnano fa zare fa be zokiny lavitra manginy zay trafonkena amin'igna mahiny ambava oma ampomirotrelitra tady atoraka tonga amin'ny tandroko aomby teny atsipy sa zay izy teny atsipy ampony mahalany tady atoraka amin'ny tandroko aomby teny atsipy ampony manam-pagnahy bisotra tompoko vavy mbola sekoely piky amin'ny farany
nanjovenao mpagnano io anagnan'olo maro kilema ratsy nofo olo tsy mivolagna fa mitanigna mipetraka fara sa tianao idridragnin'olo koa kilemanao io dia mifanjevo eto aty zay ny tsara andria matoa afatra hoan'ny andria matoa filohany anteny meram-pirenena vice président en charge de province Diego député Mamangy Nobel izy karaha manjary recadré misy andrana po recadré hoedy fo marary tadignin'olo mari rakorano eky hamaly iteny anahy zay mahazo mamaly jusque mitsikela raha jiaby momba za fa za tsy hamaly zay tsy mamaly tsy hitovy monsieur le maire sy ny équipe na Boljago agnano anaovagna azafady aherigny ndray mandeha tady atsipra tandroko aomby teny alefa ambolony mahalala misaotra tompokola eny katra tompokola izy alahy volagna ray aman-dreny asambava igny nandeha amin'ny afatra igny mandeha amin'ny diaky nalefa ny baba igny izy ambarako jiaby sanada diaky anareo magnano zo mangigny fo olo fa sy ravo ro ny volagna eky ray aman-dreny mahazonon-draha olo fotso volo izy tompony tanàna ozy asambava ambila fagnavanavagna volokodry fa tsy tianay tompony tany anao ne diaky hoy tsy boka eto e mazava tsara zegny champion olo mbala mahita idiaky mazosy zao igny baba topo tanàna ny volana mpanesiko anareo idiaky na kabone raiky tsy vitana sambava ry izy koa na vita kabone raiky ry mbambaraza ekony itoety kabone vitany diaky. Monsieur Président, anareo baka amin'ny fitondragna ty abako tsy hainareo olo koa tinamenareo voinahitry izo voinahitry io tsy kilakila olo matonda zo adosoanareo midiaky vice président io fa tsy tondrany alo zo meza olo fa namenareo izy taloha mba fahaedy fa diaky tsy tondany raha io président olo adala ne namenareo fahefagna io e olo adala olo navy adala izy namenareo fotondragna io mihetsiky mivory amy contrat olo mihetsiky mivory amy vie privé-n'olo izy nambara topo tanàna igny izy propagande mety ataovany malany anao fa anao za mandeha mitsokoriky ran'olo karaha iny bola reglazy naiky la troupinazy mihetsykely rô monsieur le maire mihetsykely rô monsieur le maire karaha donc nangala vola amindreo tsy nagnefa tsosondreo igny ataovany mampalany olo nareo fa aza mikotrokotroky olo na olo fo tsisy problème ndraiky anareo misy problème ndraiky olo izy nambanany baba io mataovany mampalany anao fa tsy mandeha makaratsy olo iny nataonao zegny hitanao mampatsara anao mampalany anao anao karatsy olo tsy raha karaha zay vahoaka fo mitsara vahoaka tsy mila vangiam-bola vahoaka tsy mila taonino hitany vahoaka fo olo magnano amindreo fidianindreo fa sy lera fifidianana havy io nareo mamona omby mangala baligny magnano médecin mampitsinjika olo igny anzegny nareo magnano tsy raha igny tadiavinay problème digo io zahava délestage io zahava rano io zahava manafitsy miasa zahava magnangitsy miasa zahava problème secret zahava problème gradin zahava lalalagna tsy vitavita papavé jiaby amboara aéroport aby tsy vita io amboara terrain trakakary kotina amboaragna rango faela amboara tanàna mandeha tsara mitsaka Cap Dego io koty misambo mitsaka Cap Dego mahazo amporo io isambo mandalo fa tsy vedety madiniky ery koty sambo
misaka olo magnatsika re olo poare amboary zegny matsara tanana olo mijojo amina avion ry mijignatin'ny sambo izy bary karaha mayotte ry bary samby mabe de matondra zegny personne i magnatsika olo mitondra olo mandeha ty zegny raha kotiny atao fa tsy angatra fa nagnano digo io anareo agnano politiky ny ataonareo raha kotiny matsara tsy ataonareo zay magniry tananan'olo tsara tanananay tsy manjary anareo kotia mba mivoleza anareo mangalitra karaha manareo io tsy hay otrino raha nagnanareo anareo tamin'ny tsy mandaa io tsisy raha tsy anagnanareo tsisy contrôle zay olo magnazay ataotony olo koa fa miaraka mifanjakana izy magnazay prafo izy mankotiny zay tiany kotiny ataony kibonany ary izy mitoro mampigadagada olo porarien izy mitoro zay olo mivolagna samboriny gadregna tsy matanty demokrasia tsisy amitsika tsisy demokrasia tsisy liberté de parole tsy mahazo mivolagna fa zay olo mivolagna samborigna ambila olo mivolagna zay modèle tiandro anareo ko kadra sasayan'olo mivolagna bio amboarinareo tanàna natozo tsy amboarinareo zo mbala digninareo sasa Madagasikara fa nivolagna raha tsirika ko niavotro Madagasikara fo azanareo za Madagasikara ty fa firy taogno zay nangalatsika indépendant fa 80 ans si changement fa mahay midembitsy anareo ko magnano la grève io la grève azo boka amin'olo madiniky vango boka maventy la grève io dinisa amindreo boka maventy la grève io ko ravagna andreo maventy atsika tsy magneky tananatsika mila ataotsika mba mandrosika raha olo jiaby fa tsika mba mahay raha tsara mba mivoleza atsika fa mikotakontra mivoleza atsika mifagnasasa atsika koty mizaha raha mampandroso tananatsika atsika fo farany mahantra tavela zo sahiragna tsy afaka dans le monde ty olo jiaby fa mihezaka magnavotregny nany atsika mpagnarivo be misy mercure misy diamant misy safira misy volamena misy pétrole misy gazoaly misy goudron raha jiaby anagnatsika misy aomby misy bengy fanagnana jiaby zaka hoany misy tanambolegna misy rano misy fa nipagnatanteraka tsisy nipagnamboatra tsisy io ni problème tsika tsy avotro anareo fanjakana komely ko anareo volagnin'olo amboara tanàna fa zay mila tanànanay mandroso fa tsy olo mivolagna samborigna ampidirigna prison gadregna anareo kotiny gadregna ndraiky anareo mampigadra olo anareo fanjakana jiaby anareo kotiny gadregna fa anareo tegna mamreny Madagasikara olo madiniky jiaby zay mahazozondra abidinareo prison zay madinidiniky matsikariky raha ataonareo samborigna abidirigny prison akory matsika tafaboaka za vile bola reglazy pagnabosa permis sandoko ry nitsy samborigna abidinareo prison agny olo jiaby mangala permis bola reglazy tsisy permis normal ko manana 3 millions anao terno niana ny bola reglazy afaka une semaine anao fa mahazo permis complet boka mitoetytsika Madagasikara fo sy naben'ny français ty mivalide permis ni Madagasikara votre permis fosky loatra permis jiaby sandoko votre atsika commandeny vazaha nambaranao tsy endriky lera magnano biométrique anareo fa nagnano talolo anareo refusé andreo zay mampijaly olo jiaby adalagna anareo mamono taranaka anareo jiaby madiniky efa raha ataonareo koa anareo fa vongony problème zo tsisy problème fa ni olo tsy agnatiny affaire io olo tsy mahay ino dinany problème ty mivadiky mantraiky ny problème io efa anareo no magnana dalagna olo hafa mahazo ny problème atsika tia kolokolo loatra kolokolo rango amin'ny maventy tsika izy ka madiniky tsika c'est normal atsika mateny jaly tsy avotro karaha io fo fiainagna atsika tsy changeke ya io fo avandy amin'olo avandesagna olo taranaka atsika mijaly anareo mitondra zavanareo avantageny vahoaka anareo tsy kota avantagenareo fa automatique zavanareo avantageny taranaka anareo zegny ataon'olo tia tanindrazagna fa anareo tsy mizaha zegny avako anareo mandeha amin'ny hélico mandeha amin'ny avion fa anareo tsy mandala ambany mandeha amin'ny lalagna anareo mandala amin'ny lalagna tsisy dodany tsy anareo karakory ataony problème izy ambilibe mahazo olo jiaby fa mitomagny io po jiaby mahito hito fondation jiaby nataonareo jiaby déviation jiaby nataonareo jiaby nisy rano io
I mara manjary abako. Anareo mandeha andafy aty moa. Karaha mpandeha andafy ny mandeha andafy aminareo. Ka hitanareo karaha io mamtananan'olo aty. Tsy mahay mangala taka anareo mpitondra ao. Zay olo mitondra midadadada mandeha mampandeha amin'olo. Olo tsy magnano karaha izy la abako aby. Za ndraiky magnambara anareo volagna fofo karaha zegny izy. Bonne journée, partagez vidéo avy amin'olo jiaby.